Schwanengesang. Zwölfter am Meer. Franz Schubert, Heinrich Heine. Das Meer erglänzte weit hinaus. Im letzten Abendscheine. Wir saßen am einsamen Fischerhaus. Wir saßen stumm und alleine. Der Nebel stieg, das Wasser schwoll. Die Möwe flog hin und wieder. Aus deinen Augen liebevoll fielen die Tränen nieder. Ich sah sie fallen auf deine Hand und bin aufs Knie gesunken. Ich hab von deiner weißen Hand die Tränen fortgetrunken. Seit jener Stunde verzehrt sich mein Leib, die Seele stirbt vor Sehnen. Mich hat das Unglücksel-Weib vergiftet mit ihren Tränen.白鳥の歌。12海辺で。フランツ・シューベルト作曲、ハインリヒ・ハイネ作詞。夕暮れの最後の光の中で、海はどこまでも輝いていた。私たちは寂しい漁師の小屋のそばに、無言で、水入らずで座っていた。霧が立ち上り、水面は波立ち。カモメがあちこち飛び交っていた。あなたの愛情深い瞳から、涙がこぼれ落ちた。涙があなたの手に落ちるのを見、私はひざまずいた。そしてあなたの白い手から、涙を飲み干した。その時から私の体はやつれ、私の魂は憧れで死んでいく。あの不幸な女は、その涙で私に毒を盛ったのだ。